Loke e proyekto ta enserá eigenlijk ta pa por hasi e presensia di Aruba riba Wikipedia mas fuerte, fortalesé i tambe amplia e konosementu di Aruba riba Wikipedia. I asina tambe bo por garantisá un ku e informashon konfiabel i aksesibel ta ta disponibel pa e hendenan di Aruba di mes pero tambe komo e públiko global. Nos meta en si ta pa tin un komunidat ku ta dediká su mes na, ya, kompartí informashon, pone esaki riba Wikipedia i hasi aksesibel. Pero Wikipedia mes ta hopi amplio, ke men tin diferente plataformanan di Wikimedia kual ta por ta skibimentu, e por ta yena data, dus informashon, tambe por ta potrèt, ke men subi potrètnan di Aruba. I tur esaki ta parti di e proyekto di Wikipedia riba Aruba. Ok, awor ki tipo di informashon a scoge den di dje? Aruba tin hopi informashon i na ki idioma ta bai ta den kaso aki? Korekto, esei ta un bon pregunta. Informashon en si riba Wikipedia, bo por yena informashon tokante tur kos. Ke men tur kos ku bo por wak, bo por skibi derover òf bo por pone informashon derover. Pero nos ta enfoká hopi loke ta e herensia di Aruba òf tambe loke ta e kultura i historia di Aruba. I mas importante ku tur esaki ta bai ta na papiamentu. E rason ta ku nos ke promové nos nos lenguahe lokal i nos tin kaba un un página ku ta yama pap.wikipedia ku a wòrdu lansá na 2006 si mi no ta hera, unda ku tin riba 5000 artíkulo kaba na papiamentu. Pero e idea ta pa tin hopi mas artíkulo pa ku kompartí informashon aki na nos mesun idioma i outomátikamente esaki ta wòrdu tradusí pa Rònt mundu hende por haña akseso na esaki tambe. Tin sinku partner den e proyekto aki, entre otro Monumentenfonds, Archivo Nashonal, Biblioteka Nashonal komo tambe UNOCA. Nos ta traha huntu. Anto e idea ta bèrá tur e kolekshonnan aki pa di un manera òf otro ku ayuda di voluntarionan den e komunidat di Aruba òf nos mes komo e guianan di e proyekto aki pa subi informashon riba e plataforma di Wikipedia. Awor, hendenan ku ta interesá pa pone algu di nan, sea ta un artista, sea ta un músiko òf ta kualke persona den un ramo ku ta sinti ku e lo ke kompartí su historia, informashon, tambe por hasi esaki? Sigur ku si, esei mes ta idea. E idea aki ta pa konsientisá hende di kiko Wikipedia ta, anto kon e por wòrdu usá. I tambe e hopi importante ta ku tur hende por hasiel. E mesmu ku bo ta traha un kuenta di social media pa bo por subi un potrèt, Bo esun wak di mi manera pa Wikipedia. Tur hende por dun mei, ta djis subi riba e website di Wikipedia, krea un kuenta i ya e ora bo por kontribuí na informashon ku abo mes ke subi òf tambe informashon di Aruba. Si bo ke haña e vershon na papiamentu, bo ta buska pap punt wikipedia dòt org. Pero si bo buska Wikipedia tambe, bo por, ora bo ta riba e plataforma di Wikipedia mes, bo ta bai na lenguahe i bo ta kambia na papiamentu i outomátikamente bo lo ta na e Wikipedia papiamentu. Unda nan por konta ku boso nan? Ki ta e mihó forma pa tin komunikashon si hende ta interesá pa papia konta boso duna boso informashon den kaso aki? Yes, nos ta presente riba tur rednan soshal, entre otro Instagram, Facebook komo Wikipedia on Aruba. Tambe por manda nos un email libremente na wikipediaonaruba@gmail.com.